Ali İhsan benim horlama protezi kullanan hastam. Hemen kendisine soralım. Bugün bir kontrole geldi. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Horlama protezinden sonra neler değişti? Protezden önce aşırı terleme, uyuyamama, gece çok kalkma gibi problemlerim vardı. Bu benim ikinci kez yaptırışım. İlkinden inanılmaz memnun kaldım. Hatta önerimde bir abimi de getirdim, o da aşırı memnun. Çok memnunuz. Yani herkese tavsiye ederiz. Gerçekten çok rahatlatıyor. Peki sizce protezi kullanmak zor mu? Hiçbir zorluğu yok. Ağız alıştıktan sonra uyuması, kalkması, kalkmanda hiçbir problem yok. Yeter ki ilk bir iki gün zorluk çekiyorsun. Sonrasında hayatın ferahlıyor bir kere yani. Hayatın rahatlıyor. Evet. O zaman güzel. Artık üçüncü protezde görüşürüz. İnşallah.